Pano ndi Panyaso Voice Box, timabwera pano ndi maganizo a Malawi osiyanasiyana pa nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Koma lero tafuna tikubweretsereni uthenga wachisoni kuti yayi mmodzi mwa Malawi amene akhala kulankhula pano Panyaso Voice Box, Sir Charles Ben Longwe, amwalira. Ndi zambiri ife sitikamba tiwasira a Boni Kalindo kuti alongotsole kuti kodi nkhani imeneyi ikuyenda bwanji. Cha ife kuno kwathu ku Panyaso Voice Box ndikuona kuti yayi Sir Charles Ben Longwe mzimu wawo uwuse mumtendere. Mwaswera bwanji ya Malawi nonse kulikonse kumene muli. Ine zina langa ndine Boni Kalindo. Ndafuna ndikuziwiseni kapena ndikupasireni uthenga wachisoni umene wabwera mwadzidzidzi mosayembekezera. Ndafuna ndikuziwiseni ya Malawi nonse kuti mzathu Ben Longwe wamwalira. Ben Longwe anadwala ndipo achibale ndi azinzake anamutengera ku chipatala cha ku Makwasa ku Tcholo, atadandaula za mwendo umene poyambapo adapita nawo kuti akalandire chithandizo ku chipatala cha ku Mzuzu Central. Komano chimuthandizireni ku chipatala cha Mzuzu Central kuzafika lero pamene watisiya, Ben wakhalasa kupeza bwino, mwendo wake udatupa kwambiri komanso mabwera za black. Ndi pamene akubanja anathamangirana naye ku Makwasa ku Tcholo kumene watisiya mahours apitawo. Zakhala kovuta kwambiri kuti tizamuyiwalire mzathu amene tagwira naye ntchito mu nkhani imeneyi yomenyera maufulu. Ine ngati Boni Kalindo ndili wodandaula kwambiri chifukwa ichi ndi chimene ine sinachiyembekezere. Komanso ndikukhulupirira kuti ichi ndi chimene inu Amalawi ambiri simunachiyembekezere. Tizamusowa Beni, timulira Beni. Imfa ndiyopweteka kwambiri. Mzimu wa Beni Longwe uwuse mumtendere. Komano zambiri atiuze ndi akubanja chifukwa padakali pano program sikuziwika. Zikomo.